Ech wollt just dräi Punkte ganz kuerz ernimmen. Deen éischten ass, Mir hu mat Däitschland a Frankräich, wat jo fir eis als Lëtzebuerg besonnesch wichteg ass, elo nach net déi rechtlech Basis, fir kënnen esou eng Kooperatioun unzefänken, ebe just am Kader vun dësem Accord mat der Belsch. Et wär also wichteg gewiescht, datt mer do am Virfeld och Aarbechte geleescht hätten. Op jidde Fall ass et wichteg, datt mer mat deene Länner séier zu engem Ofschloss kommen. Dat Zweet ass, wann esou Gemengen oder territorial Entitéite mat Nopeschregiounen Accorden ofschléissen, da muss och ëmmer gekuckt ginn, ob déi Accorden am gesamtstaatlechen Interessi leien. Mir maachen dat jo och mat Firmen. Mir hunn zum Beispill eng Präsenz vum Ministère, vun Ärem Ministère, Här Minister, bei Firme wéi der SEO zum Beispill, déi och a Frankräich oder an Däitschland ekonomesch Exploitatiounen hunn. Dat misst och bei de Gemenge garantéiert sinn. Dat heescht, et wär gutt, wann den Ausseministère speziell och géing déi Aktivitéite vun deene Gemenge suivéieren, fir ze kucken, ob de staatlechen Interessi net ka beréiert ginn a wann, wat ee ka maachen, fir ze ënnerstëtzen oder ze guidéieren, wat ebe grad néideg ass. An déi drëtt Bemierkung, do géing ech och den Här Graas ënnerstëtzen, ech mengen, dat ass eng Saach vun der Virbereedung vun enger, vun engem Gesetz, wann de Statsrot eis suggeréiert, dat mer zu d'éischt hätt missen oder dat mer mussen en Dispositif législatif hei hunn, fir dat kënne rechtlech ze encadréieren, wat hei virgesinn ass an der Konventioun. Do kéint een souguer soen, dat hätt kënnen zäitgläich gemaach ginn oder souguer am Viraus, fir dat déi Konventioun och ka raisonnablement, verantwortungsvoll implementéiert ginn. Dat ass elo nach net de Fall. Ech géing also gär den Accord hei vun der adr ginn. Allerdéngs géinge mer Iech, Här Minister, och mat op de Wee ginn, dat mer an deene Punkten, wou mer nach rechtlech Begleedungsmoosname mussen hunn, fir dat hei ëmzesetzen, dat mer dat och sollte kuerzfristeg maachen.